Indonesia. Sumpah itu diikrarkan tepat 92 tahun yang lalu. Sumpah yang menjadi cikal bakal sebuah proklamasi, lahirnya sebuah bangsa dengan semangat yang membara. Semangat para pemuda-pemudi yang tak pernah padam untuk mengabdi kepada nusa dan bangsa. Lalu, perjuangan itu tak akan pernah berhenti. Dan aku akan menjaga api itu agar tetap abadi. Pemuda penuh semangat dan berkarisma. Selamat Hari Sumpah Pemuda. Selamat Hari Sumpah Pemuda. Perlihatkan kemampuan kita bukan hanya lewat kata-kata dan janji-janji saja, tapi juga melalui hasil tindakan nyata. Sejauh kakimu melangkah, wahai para pemuda-pemudi Indonesia, ingatlah bahwa bangsa, suku, dan bahasa kita adalah satu, yaitu Indonesia. Selamat Hari Sumpah Pemuda. Berjuang itu tak hanya di medan perang, namun belajar dan bekerja keras adalah salah satu bentuk perjuangan para pemuda-pemudi Indonesia. Selamat Hari Sumpah Pemuda. Sumpah Pemuda adalah pemuda-pemudi yang saling menghargai budaya, bahasa, dan suku bangsa. Selamat Hari Sumpah Pemuda. Yang muda yang berkarya, yang muda yang berjuang. Selamat Hari Sumpah Pemuda. Semangat takkan pernah padam. Selamat Hari Sumpah Pemuda. Merdeka. Teriakan siapa kita? Indonesia. Maka di dalamnya mencintai dan melestarikan budaya Nusantara adalah semangat pemuda-pemudi Indonesia. Selamat Hari Sumpah Pemuda. Cekas, lugas, berani. Itulah pemuda-pemudi Indonesia. Selamat Hari Sumpah Pemuda. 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 Sumpah Pemuda itu diperingati setiap tahun untuk para pemuda biar tahu perjuangan zaman dulu itu harus diteruskan oleh penerusnya. Anak-anak muda yang sekarang tidak boleh melupakan perjuangan pada saat itu.